Pamula Semar lawaning hyang-hyang ning Semar. Sansok. Pangangku dan dados nih. Iya. Pangangku Sronggo. Sisya Ratu tangkil mangkin. Inggih, durus-durus Ibu Betari, durus-durus benar. Titiang sampun sisir duéné, sampun sayaga nyantos pamedal duéné. Besok dari iya, cak. Oh, gelis kareng. Sayuwakti patut Ratu, isukan Ratu nyeneng riki ring jagat Batur, angob-angob sayuwakti titiang durus-durus Ratu. Wah, pipi nini ireng muang nini kemampuan. Inggih, inggih, titiang, Ratu. Aja, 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 aja nunaning priyatna, aja nunaning priyatna. Titiang sampun siaga, Ratu, durus-durus medal, Ratu. Om semaninganata tingalana de triloka srana. Pinaging nawang Ida Ratu Hyang Betari, titiang sisian Ida Ratu Iluh Ireng sareng titiang Iluh Cemeng ngatur sembah pangubakti ring ajeng Paduka Hyang Betari. Wah, Om Pipi, paliwara makedua. Ayo, titiang. Pamula, pamula sembah kelawaning hyang-hyang ning sinembah. Ayo, cik sembah Ratu. Umawas-awas sira, Hyang Betari ri kanan kanan kiri Batur Yati. Sri Sukat Iratu nyeneng di kiri jagat Batur. Napi-napi ya, Ratu? Wantian. Oh, binawa asri kahanan ikanang jagat Batur. Madingeh, Nyi. Jagat Batur asri, becik, indah, tapi sané mawinan. Sawitnyan makuéh ikanang sarwa weletik, sarwa pepayonan. Kang ngawé asri muang Tri Hita Karanané ajeng. Nika sané mawinan. Sarwi entik-entik nika sané mawinan asri niki ring jagat Batur ten kénten? Awitnyan sida kerta ikanang jagat Batur. Nika sané mawinan kerta gemuh jagat Batur niki. Inggih titiang. Yatna, yatna begitu. Inggih durus titiang wantah sairing Ratu. Inggih titiang. Men yén mingkéné ri sapamijin, maka tuara kang kadiang paran, kang kadiang paran. Man ningaliang saé, sapamedil iri Ida Hyang Betari. Ya rereh titiang ring langité. Wantah sakadi bulan. Siapa? Bulan. Luir kaya kayang Sang Hyang Candra mangkana. Sayuwakti patut nika, ida ireng sakadi bulan taler. Bulan apa, Nyi? Bungut lantang. Titiang, titiang. Aja, aja, aja kita amuji, muji. Titiang nénten muji, titiang nénten aja mangani Ratu sakamadi mangkin. Sayuwakti angob, angob titiang Ratu. Yan mangkana lila purna ritual sira maka tuan. Titiang, titiang Ratu. Mapan sampun wus graha desira. Enak ngadeg pepareng kawigin, ini, kawigin. Aku banget, aku. Inggih, titiang wantah sairing Ratu durus, durus. Adi Dori ngoyong. Ini Dori nak ngiring. Tan. Samson. Duh, duh, beling. Itu yang tadi sih tadi pok-pok ibanyi. Intan apa nih aku? Siap. Siap. Becik wasta. Ayo, titiang. Lila, lila, sira rama ya bébé. Mapan sida kita ada dali lawan sira rama. Ampura Ratu Hyang Betari. Wah, titiang nénten purun ring niki Ratu Hyang Betari, nika wadakné titiang gegonjak. Mangda Ratu seneng, Ratu Hyang Betari sira. Iman, ya. Yén sing pasisia sayang, uni pekecelek, nah. Leh. Tinggal ni kok. Tuh, tuh. Laki kukunnya kedas. Sing dadi nak, Kit. Pulo, né, pulo, né, pulo. Sira orang Mekah. Nang nyaman, ya. Mbok, jadi kéto mah di pura. Nggih, pangangku dan dados, nggih. Nggih. Pangangku Sromo. Lah, enak. Durus, durus, Ratu Hyang Betari, durus, durus. Tidak wadah miring, Ratu. Miring, miring, durus. Aing ri tiang. Wadian luir kasimatin tirta amerta piakta ri tuah sira makasami. Napi sané mawinan Ratu Hyang Betari durus-durus Ratu mawacana mangda titiang tatas sudi. Wadian ri sampun nanda sira rami mémé kalawan tirta makarwa sumenep marikanang jagat Batur luir kaya mangkin. Di sesukat I Ratu nyeneng. Nyi ajak imbok ini dadi pengayah di jagat Batur. Wang kabéh ikanang jana pada sisian sira rami mémé. Pada ngakukuhan ing kéné marikanang temisining Gunung Batur. Nyén nak sing nawang lu, sami sisian I Ratu tangkil ing dija Hyang Betari. Ing kan gunung Batur jojog, ayo kan dija, onyang, ayo. Panawang. Oh, kéto masih. Sawiréh baktin minakadi jana pada ning tekén mémé. Prasida lantas mémé ngajegang minakadi Tri Hita Karana ning jagat. Duh, sané mawinan jana lemo mai nunas Ida Panawang. Idang ajeg Tri Jana. Pamukia, ana marikanang pawongan, ana marikanang palemahan, ana marikanang karayangan. Ida jangkep piarsa. Idang, lah jangan besik Ida Panawang lu. Pamukia, satmaka, lawan ngasrén ikanang palemahan. Sira rami mémé lawan kita, oneng anandur sesuwir mual lentik marikanang Gunung Batur. Nika I Ratu Hyang Betari seneng dini jagat Batur. Apa sané nilo mawinan? Raga dini dadi sisia. Ini Ida Hyang Betari mula sekadar titik, nandur sekadar titik di jagat Pura Batur. Mawinan prasida lantas alasé minakadi tegalé minakadi sarwa welentiké urip wong buka. Tuh, sané mawinan. Sekadar titik urip makejang luung lo sing ja idup onyang. Sekadar titik luung subur. Subur makejang titik. Apa mawinan sida kéto? Napi sané mawinan? Ya wiréh mémé kalawan nyai sayang tekén pepayonan. Sawiréh I Ratu sayang tekén tetandur Ida Panawang. Mula bawang sida mentik bawangé, mula suna sida mentik kolih sunané, mula minakadi sarwa jukut sira sida mentik muang hasil. Apa ja ida pula? Suna pula suna hasil. Bawang pula bawang hasil. Tabia pula tabia hasil. Oh, kéto masih di sisiring alas. Mémé nandur sarwa kayu, sarwa pepayonan, sida top. Duh, Ida Hyang Betari nandur dini di alas apa kadang ini? Sekadar taru, sekadar punyan-punyan kayu. Nika tandur teh sekaya jani lo. Yang do adep ke gudang umah, ragat. Bang Nyai nawang sawiréh kayu tu satmaka kayun, satmaka pamitos, satmaka atma, satmaka widin mémé tuah kayu. Tawangé apa to kayu to? Taru to. Kayu to, to anu wadani wadah jiwat, jiwat permanan Ida Hyang Betari. To nak membayu to masih yang madani Ida taler masih lebar nak dan. Jadi madan-madan tik-tik sendiri aja. Napi malih, Ratu? Wah, bener luir, eling sastra suka kelawan duka natan dadi pasang. Sayuwakti patut, Ratu, suka duka wirya gandita ten kénten kaluhur Ratu aksi dadi pasangan demené sing demen itu lho. Aduh, duh, pisan nih. Punika mangkin. Dadi, beli pirang dina ané suba ngawit minakadi pepayon mémé di pesisiring rusak minakadi cara kepangan déning wadaksan. Nyinawang, ada to tetaneman di tepi siring to ada uwit rusak asik cara nguyak ada entik apa kadén to, apa kadén jejak apa ungguan buat asik nawang asik. Bangné suba minakadi satuné dini di Batur sing kaén ada nglukada di peparan minakadi peparan. Ubuan, ubuan, ubuan dini di Batur sing ada tiang dini ngusak saja. Minab ada nak lintu ngelah kemai. Benar saja mau ikut. Tumbén dadi ada sakadi merana di bani ngusak nasib di parané pepayon mémé. Adi ada, ada, so, ada anak né, bani kal mai ngusak nasib di tetandur Ida Hyang Betari. Mapan sira kita pinaka anel-anel sira nami mémé makerwa. Inggih. Né jani nyai nyelem netes minakadi sawidang jagat Batur yén ada pepayon né rusak. Nah, selem apa menawi bantang bicara. Mangkin titiang mrika nyelem mrika ring tetandur, bibit wénten titiang nemu napi ya sané matiang, sapi sané nguwung titiang jagi nglapor kénten. Nyi patut nanda apa né bani ngrusak, rusak nasib minakadi pepayon mémé. Singa Ratu titiang mangiringang. Durus Ratu malungguh mangkin. Titiang ida tansah iring sareng titiang Ratu. Durus, durus mangkin. Sampun sumanang saja di dalam Betari, bangkiang titiang nyelem mrika sareng kalih. Wah, yan samangkana agi-agi sadinang mangkin lumaksana kita marikanang tepi siringé. Wah, marikanang jeroning tegal.